Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы еилаҳкаап иахьатәи ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. Мшаԥы 24 рзы адунеи аҿы аерман жәлар ргеноцид иамшуп. Ари арыцхә инамаданы ҳреспубликаҿы агәаларшәаратә усқәа еиҿкаан. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза аусура иалагоит лаҵарамза 1 инаркны. Лаҵарамза 1 инаркны Шәача иаҵанакуа Имереҭтәи акурорти Аҟәеи ирыбжьаларан иҟоуп афымца дәыӷба «Ласточка». Апроект «Абаза жәлар рыхәмаррақәа» Урыстәыла зегьтәи аицлабра «Уара ахәмарраҿы уҟоуп» афинал бжаҟынӡа инеит. Мшаԥы 24 рзы адунеи аҿы аерман жәлар ргеноцид иамшуп. Ари арыцҳара ду ҟалеижьҭеи 110 шықәса аҵра инамаданы ҳреспубликаҿы агәаларшәагатә усмҩаԥгатәқәа еиҿкаан. Убас Ованес Туманиан ихьӡ зху Аҟәатәи ажәбатәи абжьаратә школ аҿы аерман жәлар ргеноцид иазкыз ауснагӡатә иаҭааит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, аԥыза-министр Владимир Делба, уи ихаҭыԥуаҩ Вараздат Минасиан, Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе, аерманцәа рхеилак алахәылацәа. 1915 шықәса рзы Османтәи аимпериаҿы иҟаз аерманцәа ргеноцид ауаҩытәыҩса рҭоурых аҿы зегь реиҳа ахьаа зцу атрагедиақәа рахь иԥхьаӡоуп. Миллионки бжаки инареиҳаны аерманцәа рыԥсҭазаара ҿахҵәан, зықьҩыла рҭоурыхтә ԥсадгьыл аанрыжьыр акәхеит. Несмотря на то, что систематическое истребление армянского населения, оно началось в XIX веке, дата 24 апреля 1915 года как День памяти и скорби выбрана не случайно, поскольку именно в этот день в городе Стамбуле были арестованы, а впоследствии умерщвлены более 800 представителей армянской интеллигенции, в результате чего наш народ понёс невосполнимую потерю духовную, культурную. Гонениям и пыткам подвергались все без разбора. Это женщины, дети, старики, мужчины. И поэтому у армян всего мира 1915 год ассоциируется со скорбью, с трагедией. Абхазский народ приютил, помог обосноваться нашим предкам. Османтәи аимпериаҿы аерманцәа рнырҵәара 20-тәи ашәышықәсазы раԥхьатәи геноцидны иԥхьаӡоуп. 60 инареиҳаны аерман қалақьқәеи 2001 рҿынӡа ақыҭақәеи рҳәын, иблын. Раԥхьатәи адунеизегьтәи аибашьра анҵәамҭаз 90% аерманцәа шьын, иқәцан. Адунеи аҿы 30 тәыла рҿынӡа аерманцәа агеноцид рызун ҳәа азхарҵахьеит ҳаамҭазы. В 1915 году было спланировано и реализовано массовое убийство мирного армянского населения правительством младотурков. И сегодня, к сожалению, и сегодняшнее современное турецкое правительство не признаёт этот факт. Но мы помним и будем помнить всегда. И мы благодарны всем государствам, которые признают этот факт и поддерживают нас. Аерманцәа рҭоурых аҿы ари ахҭыс даҟьа еиқәаҵәаны иаанхоит. Аусмҩаԥгатә аҿы Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа иазгәеиҭеит ари амш хьанҭазы аԥсуа жәлар аерманцәа ишрыцџьабо. Наблюдал сцену, как детишки хотели показать боль и трагедию целого народа, который перенёс те страшные события. И сегодня абхазский народ вместе с армянским народом скорбит о тех страшных страницах её истории. И наша задача — никогда не забывать свою историю, чтить её, нести её. Основная наша задача, конечно же, сегодня нашим современникам, чтоб такие страницы, трагические страницы, никогда не повторялись. Ни в истории армянского народа, ни в истории абхазского народа, ни в истории других народов. Я, конечно же, был очень тронут. Я видел, как многие плакали. Хотел бы пожелать всем мира, добра, любви и процветания. Аерманцәа ргеноцид иазкыз раԥхьатәи агәаларшәаратә церемониақәа 1919 шықәса рзы имҩаԥган Константинополь. Уи аахижьҭеи мшаԥы 24 гәаларшәагатә рыцхәны иԥхьаӡоуп. Аерманцәа ргеноцид иамоуп ахатә емблема, уи адәыкрын ԥшшәы змоу ашәҭ ауп. Иара абӷьқәа хәба аерман хҵәацәа здызкылаз аконтинентқәа символра азыруеит. Армянская община в Абхазии, для нас она имеет огромный вес, она имеет особое отношение с нашей страной. 27 героев социалистического труда. Это говорит о том, что это этнос-труженик. Это люди, которые своими руками делают очень многое. Четыре героя Советского Союза. Это во время Второй мировой войны, вы знаете, из Абхазии было призвано 50,5, 55 400 человек на фронт. Из них 17,5 тысяч не вернулось домой, в том числе абхазы, армяне, русские, грузины. Из 22 героев Советского Союза из Абхазии четверо этнические армяне, я ещё раз это подчёркиваю. А в нашу войну 92-93 года с Грузией 18 героев армянской национальности, из них шестеро посмертно. Это тот капитал, который ваш народ и в целом наш народ несёт в этой жизни. Это надо ценить, это надо знать, это надо уважать. Я надеюсь, что в нашей истории у каждого поколения есть свои трагедии. Дай Бог, чтобы таких трагедий больше не было никогда. Но вспоминать о них ради будущего надо постоянно. Мы вас очень и очень ценим. Абхазия — наша общая родина. Аусмҩаԥгатә иалахәыз, агеноцид иалаӡыз ргәалашәара аҳаҭыр азы амшын ашәҭқәа хырҵеит. Амра Зарандиаԥҳа, Гәында Шьоуаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа рыхьӡала аерман жәлар ргеноцид гәалсра дула дшазнеиуа азгәеиҭеит Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Адунеи атәылақәа жәпак рҿеиԥш, иара ҳара ҳтәылаҿгьы аерман жәлар ртрагедиа инамаданы алахь еиқәҵаратә усмҩаԥгатәқәа мҩаԥысуеит. Аԥсны аерманцәа ахааназ ирхашҭраны иҟаӡам рыжәлар зықәшәаз ари арыцҳара ду. Ҳара иахьа ргәалашәара аҿаԥхьа ҳхырхәоит агеноцид иахәҭакхаз зегьы. Аԥсуа жәлар акырӡа ирзааигәоуп ас еиԥш иҟоу агәырҩеи ахьааи ҳәа азгәаҭоуп агәаларшәаратә шәҟәаҿы. Владислав Арӡынбеи Сергеи Багаԥшьи рыхьӡ зху хаҭалатәи астипендиақәа ирыцҵоуп. Шьҭарнахыс 3000 мааҭ ахаҭыԥан 10 000 мааҭ роулоит. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаҩит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Арӡынба ихьӡ зху хаҭалатәи астипендиа Аԥсны Ахада иусԥҟала иаԥҵан 2010 шықәса рзы афилологиатә, аҭоурыхтә афакультетқәеи иара убас жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рыҟәшаҿы аҵара зҵо Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа рзы. Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху хаҭалатәи астипендиа аԥҵан 2012 шықәса рзы агрынџьныртә, арҵаҩратә, иара убас аекономикатә факультети рыстудентцәа рзы. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәаза аусура иалагоит лаҵарамза 1 инаркны. Ари аҽны арейс Москва — Аҟәа абилеҭқәа зегьы аахәоуп. Аҟәа — Москва акәзар, абилеҭқәа макьана иаанханы иҟоуп. Дара аашәхәар шәылшоит авиакомпаниақәа рсаитқәа рҿы. Абри атәы иҳәеит афымцамч аминистр Баҭал Мышәба. Аԥсны иқәынхо ауаажәлар иаархәоит, Урыстәыла инхо ауаажәларгьы иаархәоит, арахь аԥсшьараҟа иаар зҭаху. Ирацәоуп ауаа, абри ҭоурых ҵак змоу хҭысуп ҳәа иԥхьаӡаны иаазхәозгьы, урҭгьы иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп. Уҩыза згәы иҭоу, изҭаху, Аҟәантәигьы иԥырны иҟоу убри аҽынгьы, амза 1 азы, 3 рзы, нас уи аамышьҭахь арасписаниақәа асаитқәа рҿы игәашәҭар ҟалоит. Аҟәантәгьы иԥыруа алшара ауаа ирымоуп абилеҭқәа раахәара. Изгәасҭар сҭахуп, еилкаауп уи аҽны иаауа аҽны дцаӡом, аха ԥхьаҟа-ԥхьаҟа згәы иҭоу, ма иара иусқәа рзыҳәан, ма иҭынхацәа ибар зҭаху, убригьы ирдырырц сҭахуп, уҩыза алшара амза 1 азы иааиуа ишрымоу. Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы Адгәыр Арӡынба дааныркылеит амашьына рныҟәцаразы Урыстәылатәи аршаҳаҭга ахьимамыз иахҟьаны. Аамҭақәак раԥхьа уи имырххьан амҩатә ԥҟарақәа реилагаразы. Абри азы адырра ҟанаҵоит Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура. Убри инаҷыданы, машьынала аҳәаа иахысуаз Адгәыр Арӡынба дицын Аԥсны атәылауаҩ Инар Сыҷанаа. Азинхьчаратә усбарҭақәа изларҳәо ала, иара изакәанымкәа абџьар еикәиршон ҳәа гәҩарас дрымоуп. Сыҷанаа аҳәаа ахымсразы ашәҟәы инапы иаҵадырҩит. Урыстәылатәи аган агәыӷра аанарԥшит ҳаԥхьаҟа Аԥсны аполитикатә усзуҩцәа Урыстәылатәи аԥҟарақәеи азакәанқәеи ҳаҭырла ирызнеилап ҳәа. Лаҵарамза 1 инаркны, Шәача иаҵанакуа Имереҭтәи акурорти Аҟәеи ирыбжьалараны иҟоуп афымца дәыӷба «Ласточка». Уахыки-ҽнаки ирылагӡаны адәыӷба ари амаршрут ала ҩынтә ибжьаслоит. Адәыӷба аныҟәара арманшәаларазы иааиԥмырҟьаӡакәа арҽеиратә усурақәа мҩаԥнагоит ареспубликатә унитартә наплакы Аԥснытәи аихамҩа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡаны иҵабыргны иуҳәар алшоит Аԥснытәи аихамҩаҿы аиҭакрақәа маҷымкәа имҩаԥысхьеит ҳәа. Акырӡа иазҳаит аихамҩа иаанаго аидара, иара убасгьы ирыцуеит апассаџьыр мҩанызго адәыӷбақәагьы. Аԥсны иахьынӡаҵанакуа, аихамҩа ахьынӡаҟоу аусқәа рацәаны ицоит, избанзар, ааигәа, ишыжәдыруа еиԥш, аелектропоезд «Ласточка» ҳәа изышьҭоу ауҳажьраны ҳаҟоуп, Имеретинка инаркны Аҟәанӡа. Убри инадкыланы иҟаҵатәқәоу аусутәқәа рацәоуп, иара усгьы ҳапланқәа инарыдҵаны уажәгьы иҟаҳҵо рацәоуп. Убри апроект исҳәаз, аелектропоезд ҳазшьҭоу «Ласточка» Аҟәа ацара, убри аиашазы Аԥсны иахәо усуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Проектс иҟоуп аихамҩа еиднакыларатәы, нас уи иахьакәымзаргьы, иаҳҳәап, Аҟәатәи ҳаирбаӷәазеи Шәачатәи абас еиднакыларатәы абри афымца поезд, електропоезд ҳәа ҳазшьҭоу иеиԥшны убас ибжьаларатәы. Адәыӷбақәа рныҟәара ашәарҭадаразы иаҭахуп иааиԥмырҟьаӡакәа аихамҩа ахылаԥшра, иара убасгьы аиҭашьақәыргылара. Уи знапы иану аҟәшақәа, иуҳәар алшоит, уахгьы-ҽынгьы аус руеит ҳәа. Сегодняшним днём работаем вот по устранению перекосов. На данный момент мы уходом займёмся вот в этом месте. Соответственно, здесь перекос. Вот мы устраняем. На какой длине получается? Здесь на расстоянии 15 метров перекос у нас. Ага. Это по проходу путеизмерителя, Это по проходу путеизмерителя, да. Последняя лента, да. По нему работаете сегодня. Вот сейчас, до этого мы были на втором пикете, вот устранили. Да. Там ограничение у нас 60 ДВ, вот, в основном ограничение. И выплески, и всё остальное, да? Выплески, соответственно, да. Да. Аихамҩа 75-тәи акилометр аҟны ааигәа аӡы ахьҭатәоу иахҟьаны ацәаҳәа адгьыл иҵалеит. Уи шьҭыхны иахәҭоу аҩаӡара аҟынӡа анагара иазкын араҟа аус зуаз абригада русура. Иазгәаҭатәуп аамҭа-аамҭала ас еиԥш апроблема аихамҩаҿы акырџьара ишцәырҵуа. Аихамҩа абри аҭагылазаашьаҿы аԥхьа иргыланы путеицәа ҳазшьҭоу абри иара ацәаҳәа аремонт аус адызуло, хьынӡа-ҩхьынӡа уи акомплекс усны ҳазнеиуеит, акамаца, ҭыԥк аҿы амаца акәӡам, ахантә аҵаҟа зегь гәаҭаны еиҭа иахәҭоу зегьы еилҭкааны, нас убри аусқәа ҳаҿуп. Есымша абригадақәа, ԥшь-бригадак аус руеит, есымша аус руеит, есыҽны иҭыҵуеит, уи иаҿуп. Аихамҩа ацәаҳәа азааигәара 10 метрак еиҵамкәа аҩганк цқьазароуп. Уи аус адырулоит хаз игоу абригада аусзуҩцәа. Изызҳаз ашәаԥыџьаԥ дрыцқьоит, анаҩс акраамҭа иахылымҿиааразы аҵиаақәа збылуа ахәшә карҭәоит. Абригадақәа аган дрыцқьон, ашәаԥыџьаԥ, нас ара Аԥсны ҳанхоит, ицәыӡны изҳауеит, ирылсны изҳауеит, аганқәа рҿы зегьы ирыцқьаны, 10, 8, 10 метра аихамҩа аҟынӡа ҳнаскьаны ирыцқьоу мацара иацҵаны, ԥырхага амаӡамкәа еиԥш, ауаҩы, пассаџьыргьы, машинистгьы, амашьына иақәтәоугьы, иаҳҳәап, апереезд аҿоума, еибабаратәы, убас ирыцқьаны аганқәа ҟаҵатәуп, убри ашәарҭадара акраҵанакуеит. Насгьы абра жәаԥхьа иргыланы ҩ-переездк, Цандрыԥшьгьы, Гаграгьы иҟақәоу ҩба, ауаҩы дыргыланы, шлагбаум аҭаны, алашарақәа ишахәҭоу еиԥш апоезд анааиуа иаркны, уи дымшәо, аскоростгьы ишаку еиԥш ицо, убас аус ҳаҿуп. Аԥсны ахархәара змоу адәыӷбақәа реиҳарак фымца дәыӷбақәоуп. Убри азы афымца цәаҳәақәагьы еснагь аспециалистцәа рхы уаԥшуароуп. Араҟа Аԥснытәи аихамҩаусзуҩцәа ацхыраара рырҭоит Урыстәылатәи рколлегацәа. Заа аихамҩала ирышьҭуеит алабораториа зықәгылоу авагон. Анаҩс иара алкаақәа инарықәыршәаны иаҭаху аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥыргоит. Афымца поездоуп иаарны иҟоу, убри азыҳәан ҭагылазаашьа иаҳдыруеит, иҳақәу ҳдыруеит, аха иаразнак исҳәар исҭаху, абри ацәаҳәа аихамҩатәоума, афымцатәоума, абри гәазҭо вагон-путеизмеритель ҳәа иҟоуп, вагон-лаборатория для контактной сети ҳәа иҟоуп, абарҭ нас игәазҭо, иагу ибзоу. Убарҭ ҩынтә-хынтә ииасхьеит, убригьы инацҵаны, абарҭ ҳара иҳагқәоу иаҳдыруеи, убригьы иаҳнарбақәаз зегьы еидкыланы абыржәы ҳаҿуп. Изхысҳәаауа, афымца атәы ацәаҳәақәа ҳазхьымӡо ыҟоуп азыҳәан, Урыстәылантәгьы специалистцәа ааганы, ҳаҳҭқәа еидыргыланы убри аус ҳуеит. Аихамҩа анапхгара аԥхьаҟагьы иазгәаҭаны ирымоу рацәоуп. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацдыркраны иҟоуп Афонтәи адәыӷба аанҿасырҭаҿы. Иара убасгьы аусурақәа ирыцҵахоит Аҟәатәи адәыӷба аанҿасырҭатә вокзал аҿы. Алиас Корсаиа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апроект «Абаза жәлар рыхәмаррақәа: Урыстәыла зегьтәи аицлабра «Уара ахәмарраҿы уҟоуп» афинал бжаҟынӡа инеит. Уи мҩаԥнагоит Урыстәылатәи Афедерациа аспорт аминистрра. Иахьа ари апроект афинал ахь инеиразы шәареи ҳареи онлайн ала ҳабжьы аҳҭароуп. Абжьаҭара мҩаԥыслоит лацарамза 5-нӡа. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. «Абаза жәлар рыхәмаррақәа» абас ахьӡуп 2013 шықәса инаркны Муса Егзак инапхгарала Абаза спорттә академиеи Жәларбжьаратәи ассоциациа «Алашареи» еицымҩаԥырго аицлабрақәа. Аԥснытәи еизго акоманда абаза жәлар рыхәмаррақәа рхы аладырхәырц азы 50-ҩык инарзынаԥшуа ҳаԥсуа ҿар рҽааизакны есыԥхынра ахәмаррақәа рҽалархәразы амҩа инықәлоит. Жәаҳәарада, абаза жәлар рзы ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа ныҳәак иаҩызоуп. Уи знык зхы алазырхәыз уахь еснагь ахынҳәра иҭаххоит, рҳәоит аицлабрақәа ирылахәыз. Схы аласырхәижьҭеи шьҭа ҩышықәса ҵуеит. Уи даара ацәанырра дуқәа сзаныжьуеит. Сара сгәы иаанагоит, абри аҩыза ахәмаррақәа нымҩаԥысуа, уи иаҳа акультуртә ҭынха анзыжьуа ахәмаррақәа роуп. Сара сзы иаҳа ихадароу урҭ ахәмаррақәа ирылыскаауа уи аибабара ҳаишьцәеи ҳареи. Еиуеиԥшым аспорт хкқәа ҳхы алаҳархәуеит, еснагь уи ацәанырра бзиа ҳзаныжьуеит. Иҳәатәуп арҭ аицлабрақәа афестиваль «Абаза» ихадоу ахәҭаны ишыҟалаз, жәлар ролимпиатә хәмаррақәаны иҿиоит ҳәа уҳәар алшоит. Есышықәса ари аспорт усмҩаԥгатә Ҟарачы-Черкесск, Аԥсны, Ҟабарда-Балкариа, Москва, Ставрополь уҳәа егьырҭ арегионқәа рҟынтәи шәҩыла алахәылацәеи зықьҩыла ахәаԥшцәеи еиднакылоит. Ашьапылампыл, анапылампыл, аҽыбӷаҟазара, ахысра, ашаха ахара, ахаҳә аршәра, ашьаҟа ахалара уҳәа ахәмаррақәа еиднакыло рацәоуп. Уи знык зхы алазырхәыз даҽазнык ахынҳәра игәаԥхоит ҳәа азгәарҭон афестиваль алахәылацәа. Хышықәса ҵуеит абаза хәмаррақәа рахь сцоижьҭеи сара, сгәыԥи сареи, есымша Аԥснытәи акоманда еиҳабыс срыцуп сара. Уа 50 аспортсменцәа ҳаицуп. Есышықәса уанцо агәыбылра иаҳа иунаҭоит, уашьцәа убоит, уаҳәшьцәа убоит, уи адагьы аспорттә ҟазара, ари Урыстәыла иаиааихьаз, мамзаргьы адунеи зегьы иаиааихьаз аспортсменцәагьы уԥылоит. Убри аҟынтә, сара сзыҳәан абаза хәмаррақәа даараӡа ҵак ду змоу хәмарроуп. Ршьапылампыл сасуан сара, ара ателефонла ҳаицәажәоит, Инстаграмлоума, Ватсаплоума, ҩынтә-хынтәгьы аҷкәынцәа иаахьеит уантәи, ҳаибабахьеит абра ҳаԥсынраҿы. Даараӡа, даараӡа исгәаԥхеит. Апроект «Абаза жәлар рыхәмаррақәа: Урыстәыла зегьтәи аицлабра «Уара ахәмарраҿы уҟоуп» афинал бжа аҟынӡа инеит. Уи мҩаԥнагоит Урыстәылатәи Афедерациа аспорт аминистрра. Урыстәыла зегьы аҟынтәи апроектқәа аларҵеит 5500. Урҭ рахьтә 280 проект афинал азбжахь инашьҭын. Дара рхыԥхьаӡараҿы иҟалеит «Абаза жәлар рыхәмаррақәа» апроектгьы. Иахьа шәареи ҳареи ҳнапы иануп апроект «Абаза жәлар рыхәмаррақәа» афинал ахь инеиртә аҟаҵара. Уи азы ТВ-игры ҳәа захьӡу асаит аҿы шәыбжьы ашәҭароуп, уи алагьы адгылара ҟашәҵоит. Зегь реиҵкьыс ихадоу арҭ ахәмаррақәа рыда уи аибабароуп. Аибабара ҟамлар, ахәмаррақәагьы ус алҵшәак аиуам. Убри аҟынтә, абри есышықәса имҩаԥырго абаза хәмаррақәа даараӡа, даараӡа уаҵәтәи аԥеиԥш азыҳәан ҵак ду змоу ахәмаррақәа роуп. Уи адагьы шықәсык иҳаццаз аҷкәынцәа, аӡӷабцәа убри аҩыза агәыбылра роуеит, нас иааиуа ашықәс азыҳәан иаҳзасны иҳарҳәоит, ҳаргьы ҳцар ҟалома, ҳаргьы ҳцар ҟалома, иаҳҭахуп ҳәа. Ҳара ҳнапы иануп иахьа абри абаза хәмаррақәа асоциалтә даҟьақәа рҿы аицлабра цоит, убра ҳабжьы аҳҭар ауеит, ҳабжьы анаҳҭалак, абаза хәмаррақәа иааиртә ҳнапы иануп. Убри аҟынтә, аҩызцәа, шәыԥхамшьан, минуҭк аамҭа ауп иаҭаху. Абжьыҭара мҩаԥыслоит лаҵарамза 5-нӡа. Ҳмилаҭ еидызкыло абаза жәлар рыхәмаррақәа адгылара раҳҭап. Фатима Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Хәаша, мшаԥымза 25 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит, анаҟә хылоит. Уахынла 10-14, ҽынла 14-19 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара», ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, ҽаџьара ишәымган.